Юлдаш радиоға тәқдим итә. Қайырлы кез, достар! Радионың тауышын ябып маташмағыз. Біз көптен телевизорда, һәм оның тауышы көптен асық. Хөрмәтле достар, барыгызга кайнар сәлам. Өр яңа тапшырыбызда без сезне Өфе урамдары буйлап сәяхәткә сакырабыз. Инде сәфәр барышында без сезне яңалыклар белән дә таныштыра барабыз. Ашаган yerine хатта эт та кайта. Бұл башкорт халык мәкале генә түгел, кайһы бер Корея рестораннарының девизы ла. Безнең девиз ниндәй? Кем һуңгы булып машинага утыра, шул ягылык өсөн түләй. Яп! Challenge. Хөрмәтле тамашачылар, һездә нигә безнең машинаны гел Ямил йөртә ул дигән һорау килеп туу ихтимал. Чөнки җавап бар. Безнең арала Ямилнең йөзе иң йәлләвес. Оны инспекторлары йәлләп туктатмай. Лайма Ямил? Үз, Илюс Әсқат улы. Кеше торыр да ашаныр. Әсенендә бит автомобиль йөртү хукугы Инде генә бар. Һәм бу хукукты миннән берәү дә тартып ала алмай. Һәм үзенә лә яздыра алмай. Әйе. Кайһы бер башка хокукларга караганда. Мәсәлән, Үдебез Гүзәл Уразова һәм Радик Юллякшин низагы турында. Мин дә әле ошо низаг турында комментарийлар укып ултырам. Кызыу бара. әйе. Хабиб менән Конор һәм Гүзәл менән Радик. Беләм, милитар, минеңсә шундай кагыйдә булырга тиеш. Әгәр йөрдә бүлешә алмайлар икән ике йөрсе, кем уны матуррак башкара, йөр шуныка булырга тиеш. Ондай тәртип менән йыр бүлә башлаһаң, безнең эстрадала йырсылар калмаячак, Газиз. Әйе, бөтә йырдарды ла Марсел Хотоев башкараса. Әфилүс бөтенләй йырлауын туктатасак. Газиз, балам, мин әле йырлай башламаганмы әле? Башлаһаммы, тотынаммы был эшкә? Ысынлап та башкаларга йырларга да кәрәге калмаячак. Йырлар калмаячак. Әйткәндә, егетләр ничек уйлыйсыз? Бында кем насар булып кала? Газиз. Нигә? Газизнең бында ни кызылышы бар? Радик менән Гүзәл дә әйтәгез. Автомобильдә кем иң насар икән дип проектта. Юк, асылында Радик та, Гүзәл дә без һезне яратабыз, икегезне лә хөрмәт итәбез. Шуңа күрә һезгә без килешү, дуслашуу юлын уйлап чыгардык. Бәләкәй сахтагы кебек. Сәдәкәй бармактарыгызны тоташтырагыз да һәм хамаклайыгыз. Мин һине осраттым, иншалла. Ниндәй бәхәс булһын ди ул? Астагфирулла. Бергә булһак, аксаһы ла табыла. Әйе, продюсерлар һау булһын. Иншалла. Бисмилла. Шулай ябай гына. Әйе, һәм барыгыз яхшы буласак. Әйе, ысынлап та берегез матур, берегез акыллы. Шуңа күрә. Бұл һүзләрдән һуң хәзер Гүзәл менән Радикка яңа бәхәсләшергә туры киләсәк. Кемебез матурда, кемебез акыллы. Безнең кебек булыгыз. Безнең арала берәү дә матурлык кала, артык акылга да дәгъва әйтмәй, шуңа күрә дус булып яшәйбез. Һәм әйткәндәй, дәвам иткәндә, бүгенге көндә спорт сәхнәһен шулай ук шоу-бизнеска тиңләйдер. Әмма Конор менән Хабиб бүгенге көндә булган низакты, безнең эстрадада булган бәхәсте күзәтеп, үзләренең шоу-бизнеста хәлһезлеген аңлаганнардыр. Дөнья чемпионы исеме өчен ярышта Нурмагомедов Макгрегорның муенын тыгып еңү яуланы, әмма еңү тәме берни диклем әскилтен булып сыкты. Чөнки алыштан һуң Хабиб ринг кәртәһе аша һикереп төшеп, залда утырышларга ташланды. Бұл яңлыкта халык арасында
бик күп ыгы-зыгы тудырды, төрле фикерләр ишетергә туры килде. Әйе. Һәм әйткәндәй, был алыштың видео язмаһын махсус белгечләр тикшергән диләр. Олар залда утырган кешенең ирендәрен хәрәкәтен карап, нимә дип әйткәнен Телмәрен аңлагандар. Телмәрен аңлагандар, нимә дип әйткәнен аңлагандар. Беләһегезме, был бахыр кеше нимә дип әйткән Хәбибкә? Юлдаш радиоһы ул өлкәндәр һәм яңгыраклар өчен радионы берәү дә тыңламай дип әйткән. Изге нәмәгә кагылган. Әйе. Мин дә Хәбиб урында булһам шулай итер идем. Гомумән, егетләр, минең уйлавымса, кемдер аягын һуҙып октагон аша һикерә, ә кемдер аягын һуҙып, алтын аягын һуҙып Рәсәй йылма командаһын сирек финалга сығара. Без шунда илдә яшәйбез. Контрасттар илендә. Менә ысынлап та һугыш сукмарлары һуңгы арала күбәйеп китте әле спортчылар арасында, дип әйтергә кирәк. Мәсәлән, Рәсәй футболчылары Кокорин менән Мамаев Мәскәү ресторандарының берендә сәнәгать һәм сауда министрлыгының чиновниклар менән һугышкан. Чиновникларның береһе аек булмаган спортчыларга шелтә белдергәндән һуң бите менән ултыргыс тоткан. Рәсәй сәясәтенең рәсми комментаторы вожданы һәм намысы Мария Захарова иптәш былай дигән: Нигә чиновниклар тәүдә үзләре ултыргыска тотынмаган? Дөнья чемпионатында булган уен өчен. Ягъни нигә футболчыларны үзләре тәүге булып хукмагандар? Әйе. Ошо рәвешле бәхәсләрдә хәл итә башлаһаң, Рәсәйдә ултырырлык урын калмаясак. әйе. Урынга бәйле бәхәсте дәвам иткәндә, ни өчен чиновниклар да һәм футболистлар да кафеларда ултырган? Үз урындарында түгел. Әйе, эш вакытында. Әйе. Бәлки чиновниклар ислап та безнең спортчыларга бәйләнгәндер ул. Нигә һез дөнья чемпионатында ул дип уйнаган? Исламда улар шулай дип дәгъва белдергәндер. Әйе, футболчылар уларга ултыргыс ярдәмендә аңлатырга тырышкандар. Менә кара, ултыргыстың аягы дүртәү, ә безнеке икәү генә, нисек уйнарга тиешбез без? Шул дигән кызу аңлаткандар, электергәндәр алгандар. Яңылыш кына. Әлбәттә. Булды. Енәят эше тамам, тәфтишчеләргә эш калманы. Асыклаусылар без. Әйе, футболчылар ирекле, улар хаклы. Үзебезнең төбәккә бәйле яңалык менән дәвам итәйек әле. Үзебезнең бәхәстә башкорт балын тиҙән антибиотиктарга һәм пестицидтарга тикшерә башлаясаҡтар. Махсус ғилми етештереү лаборатория балдың 600-дан ашу тәңгәлдә сифатын тикшерергә мөмкинлек бирәсәк. Сифатһыҙ етештерелгән балды асыҡлау еңелерәк буласаҡ бынан кире. Шулай уҡ ситтән килтерелгән күстәрҙе лә контролгә алыу планлаштырыла. Был аңлашылалыр ни өсөн эшләнгәне? Аңлашыла. Тиҙән Апимбондия фестивале. Шуға әҙерлек сиктәрендә башҡарылалыр был эш. Егеттәр, ошонан сығып бер яңылык. Австрияла бер фермер үҙ хужалығына пестицидтар һипкән. Миңә был һүҙең Филистең әйткәне оҡшай. Нимә һипкән, Филис? Менә хәҙер үсеккән өсөн яңылышмай ғына әйтәм. Пестицидтар. Әйе. Паразиттарҙы ғына ҡырыуҙан тыш, был ағыулауҙа 5 күс бал ҡорто һәләк булған. Һәм Австрия фермерын 1 йылға төрмәгә ултыртҡандар. Безнең Башҡортостанда бал сифатын нисек тикшерергә кәрәк? Бөрйәнгә бараһың да, Бөрйән урманында берәй айыуҙы табаһың. Айыуҙың бер яғына умартасыны ҡуяһың, икенсе яғына ул етештергән балды. Әгәр бал сифатлы булһа, айыу балға әүрәп китә һәм теймәй умартасыны. Әгәр сифатһыҙ булһа, әйтәйек, безнең бал баҙарында бер урын бушаясаҡ. Бер урын бушатырға тура киләсәк, Ғәзиз, һиңә лә. Сөнки Бөрйән айыуы уҡ булмаһа ла, мәсетле батыры беҙҙе көтөп тора. Ул әлбиттә һине ашауын ашамаҫ. Әммә урыныңдан күсереп ултыртырға хәленән килер. Зынап та Заһир беҙҙе көтөп тора. Ул да Хәбибтән бер ҙә ҡайтыш түгел. Хөрмәтле тамашасылар, киләһе минуттарда беҙҙә бөтәһе лә Зәйнетдин буласаҡ. Сөнки ҡунаҡҡа Зәйнетдин саҡырылған. Әйҙә улайһа. Салам. Сәләм. Ни хәл? Нормально. Шөкөр, рәхмәт. Әйҙә. Рәхим ит.
Аяғын иплеп. Ниндәй бөек кешеләр. Сәлам, Захир. Сәлам. Сәлам. Үзе хәлләр? Шөкер, рәхмәт. Үҙең нисек? Аллаға шөкер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәерле сәфәрҙәрҙә. Хәзер юлдаш булһын. Шулаймы, Захир? Шулай булһын. Захир, һин ошо урында йәшәйһеңме, әллә гастрольдәрҙән буш ваҡытта әҙерәк аҡсала эшләп алам? Бында... Юморсылар менән бер рәттән. Сытканда теге бында яш саҡта күп, яш саҡта өтәймен. Студент саҡта. Бәләкәй саҡта тигән. Йәшлегең шунда үткән. Яшлығым шунда үтте. Килеп, аҡса булмағанда, килеп, шул юморсылар менән бергә эшкә барып, ер ҡаҙып, көнөнә 500 сум түләй торғайнылар. Тип алда, сөнки һин Тимуровсыларға ер ҡаҙығанда ҡурай уйнап торған. Беҙ һинең нисек эшләгәнеңде беләбеҙ. Иң мөһиме, Захир, бер ваҡытта ла аҡсаһыҙ ултырмаясаҡ. Һәм әйткәндәй, әйткәндәй, әлеге ваҡытта ҡулыңда ҡураймы ул, нимә ул? Был тубус ҡағыҙ һала торған. Ни өсөн ҡағыҙ һала торған һауытҡа һин ҡурай һалып йөрөйһөң? Сөнки ныҡ яҡшы, ныҡ һәйбәт йөрөткәндә юлда. Беренсенән күп ҡурайҙар һыя. Икенсенән теге бөтөндә Арзан? Һәр ваҡыт юлда. Аэропорт мол, самолет мол, поезд мол, карап булһынмы, ҡайҙа булһа ла, һәр ваҡыт уңайлы әйбер, шуға күрә. Һәм ватылһа ла, боҙолһа ла, һатып алырға түгел. Һәм теләһә нимәләр йәбештерелгән күреүегеҙсә. Аэропорт ҡағыҙҙары йәбештерелеп бөтөлгән. Слапта беҙ һәр ваҡыт юлда булғас, күп гастролдарға самолет менән йөрөйбөҙ, Мәскәүгә, Когалымға, Сителдәргә. Шуға күрә был ҡағыҙҙар шунда йәбештереп бөтөлгән. Әле үҙеңә шәхси самолет алырлыҡ аҡса эшләмәгән инде. Алырбыҙ әле? Әле ваҡыт ҡына етмәй, аҡса түгел, әйеме? Ваҡыт етмәй әле әҙерәк. Әлеге мәлдә футболсылар ғына үҙ-үҙенә шәхси самолет алалар. Башҡа әйбергә тын өргәндәр. Юҡ әлегә. Әйткәндә һиңә нисек өндәшәләр һиңә уңайлыраҡ, Зайнетдинме әллә Заһирмы? Әлеге мәлдә былай ысын исемем Заһир бит инде. Ысынмы? Былай Зайнетдин тип хәҙер күптәр мине беләләр, Заһир тиһәң аңламайҙар, кем ул? Ҡайһы Заһир? Көнди Заһир. Зайнетдин бөтәһенә аңлашыла. Зайнетдин тиһәләр, риза бул. Проект тип йөрөтмәгеҙ. Проект. Проект Зайнетдин. Ярай, беҙ үҙебеҙсә дуҫтарса һине Заһир тип кенә өндәшербеҙ һиңә. Үҙебеҙ тапшырыуға хужа булғас, ҡайһы берҙә әйтеп тә өндәшәбеҙ. Үҙебеҙ хужа, нисек теләйбеҙ, шулай өндәшәбеҙ. Әммә һиңә бөгөн улай тип әйтеп тормайбыҙ, сөнки ҡурҡабыҙ. Һинең социаль селдәрҙәрҙә Хәбиб Нурмағамәтов менән төшкән фотоһүрәтеңде күрҙек. Шуға ҡурҡабыҙ һиңә әйтеп өндәшергә. Был ысын фотомы? Ысын фото? Хейтеры скажут, что фотошоп. Ысын фото ул Өфөгә килгәйне. Спортта Башҡортостан үҫтерәбеҙ дип, Хәбиб Нурмағамәтов Өфөгә килде һәм шул ваҡытта мин инде Хәбибкә башҡорт бүлеген бүләк иттем һәм ул инде видео бөтөн Инстаграмда тулды. Таралды. Ҡайҙа ғына ҡарама, шул видео мин шапка бүләк итәм, ул кейә. Афарин ваҡытында өлгөрөп ҡалған. Фотоһы ла бар хатта. Әйткәндәй, был фото һиңә ярҙам итәме, мәҫәлән, Черниковкала йөрөгәндә? Әлбиттә, мин зарулем йөрөгәндә күрәтәм, шул Хәбибте беләм тиһәләр, сразу ебәрҙәр. Мәҫәлән, һин берәй супермаркетҡа инеп, үҙең теләгән аҙыҡ-түлекте кәрзингә йыйып, шул фотоны күрһәтеп кенә түләмәйенсә сығып китә алаһыңмы? Күрһәтмәйенсә сығып китергә була инде ул. Сөнки Зәйнетдин Хәбибкә ҡарағанда популярлыраҡ егеттәр, шуға уға бушлай бирәләр. Ул ҡурайҙың ғына түгел, ҡыҙҙарҙың да ҡылдарын тарта белә. Ҡумыҙҙың, ҡурайҙың ҡыҙҙарын генә түгел, ҡыҙҙарҙың. Мин шулай тип уйлайым үҙемсә. Мин әйткәндәй, был фотоһүрәтте бөтөнләй футболкаға баҫтырып кейер инем, йөрөтөр инем. Да? Ярай, мин... Бына һиңә кәңәш. Иҫәпкә ал. Иҫәпкә алырмын. Әле бына яңылыҡтарҙы күҙәтәбеҙ, бөтә социаль селтәрҙәр тулған, интернетта бөтә баҫмалар яҙа тип әйтәйек. Гүзәл Уразова менән Радик Юлъяҡшиндың бәхәсе тураһында. Ишеткәнһеңдер? Ишеткәйнем, әй. Бына һинең йырҙарыңның һүҙҙәрен кемдер үҙләштергәне бармы? Урлағаны бармы тип һөйлә, Филис? Тураһын әйт. Ғөмүмән, минең йырҙарымда бер 2-3 хәреф. Кем урлаған уны? Шулай тип уйлағайныҡ та. Күберәк бына У тигән хәреф.
Ü деген хәреф һәм о деген хәреф. Юк, унда тагыла бер һүзме белмәйм, ниме мбая деген. Думба. А патент алырга уйламайсың. Авторлык хукуктарын якларга уйламайсыңмы? Авторлык хукуктарын. О хәрефенә алайыммы? Ü хәрефе. Ü хәрефе. Гоммән башкорт алфавитына патент Юк, мин күз алдына килтерәм, Захир авторлык хукуктарын яклау оешмага килә, кагызлар тултырган, текстлар менән. А4 форматындагы кагызда берәр хәреф. Һәм монда шулай ук иң астында Үзләүдә Зәйнетдиндеке дип язылган. Юк, гомумән һин мондай каршылыктар менән килеп осрашкандарың булмагандыр һинең авторлык хукуктарына бәйле. Юк, әлбәттә, ондай әлегә булганы юк, Аллага шөкер. Әмма әлеге вакытта без беләбез, һин гастрольдәр оештырып йөрисең, шоу Лиана Ерназарова менән. Һәм әйткәндәй, красивый, хорошийга охшаган уның да исеме Дәртле Матур, яңлышмасак. Затта быелга максат Башкортстанның бүтән райондарын, бүтән калаларын йөреп сыгырга. Әлегин һаманга тиклем йөреп сыкмаган. Мин үземнең шу Зәйндин әйтнешо проекты менән йөреп сыкманым әлегә. Ярты Башкортстанда ураным, ярты Россиядә ураным, ләкин Башкортстанның ярты һич юк калды. Ярты Европаны ураным. Ярты Европаны ураным тиһен инде. Безгә кәңәш итерик, бер генә районда калдырырга. Нинди район? Белмәйм, үзең хайла. Бер генә районда калдырырга ла, шунда һине зарыгып көтһендәр. Нинди райондан? Мин Хайбуланан. Хайбулла булды. Хайбулла булыр да ул. Булдым шуга Хайбулла. Захир. Бына без машинала китеп барабыз бит, дейме? Марканы әйтеп тормайбыз, реклама буласак. Бына һиңәлә фанаттарың бик текә генә автомобиль бүләк иткән диләр. Шул дөресме? Видеола вис аслана бит. Кем бүләк иткәнен белмәйм. Мин белмәйм. Аноним. Аллага шөкер. Һәм бу автомобильдән халымын да ул аноним гына түләйдер. Шулай турылый. Әле квитанциялар килгәне юк. Квитанция килгән юк. Аллага шөкер, машина бүләк. Һәм машинадан тыш нинди иң үзенчәлекле бүләк биргәннәре бар һиңә иҗатыңда һәйүсләр? Аслында әйткәндә, бик каваныслы теге концертлардан бик күп кешеләр килеп бүләкләр эшләйләр. Нимә генә бүләк итмәйләр аслында әйткәндә? Өләсәйләр булһа, алар юннески бәйләп киләләр. Бал килтерәләр, шоколадтар килтерәләр, сәскәләр килтерәләр. Фотога минем фотоны распечатать итеп, ничектер минем фотомны китерәләр миңа. Ат бүләк иткәннәр юк. Ат пока бүләк иткәндәр юк. Теләрең. Тимер ат бүләк иткәндер. Уга нигә? Карарга кирәк Захир гастрольдә. Әле безне тыңлаган Захирның иҗатын һәйүсләр, бәлки һезнең арагызда йылкы атраусы кешеләр бардыр, менә яхшы гына һезгә идея. Захир зарлана. Уга һаман да ат бүләк итмәгәндә. Захир, без һинең КВН уйнаганыңны да беләбез заманында. Уйный торганы Бездән яшереп булмай. Һәм шулай ук һинең билдәле йырсларның төркемнәрендә лә булганыңны беләбез. Шуңа күрә һиңә мондай хикмәтле генә бер һорау: кем текәрәк, Масляковмы әллә Айдар Галимовмы? Кем Масляков? Айдар Галимов, Айдар Галимов. Әлбәттә, текәрәк инде. Масляковта Аллага шөкер эшләмәдем. Теләк тә булмагандыр. Теләк бар булай. Эшләрнең беренче генә. Әле лә эшләрнең. Әллә эшләрнең вакытында шул тикем теге КВН яна торгайным. Теге бүтән эшләремне ташлап КВН менән шөгыльләнә торгайнык. Марселман бергә футболдык командаһында теге һәр вакыт кистәрен йыелып, уйлап, төрле шаяртулар һәм инде КВНда катнашкан вакытта мин гомумән Стәрлесамакта бию театрында эшләйнем. Мин сәгать 4-кә тикем репетициялар булам да бию театрында. Сыгып, попуткага ултырып, Өфөгә юллана торгайным. Өфөгә киләм дә, монда кич буе репетиция эшләйбез дә, һәм инде ятып йоклайм да, таңгы 6-ла торып, опять Стәрлесамакка сыгып торгайм. Анда репетиция башлана бит инде. Шундай режиман улак кечәлде. Күн һайын шул тикемдәге теләкнек булгандыр инде. Мин гомумән КВН уйнаган кешеләргә аптырайм. Бушлай йөридер, аксаһы юк. Гомумән вакыт үтү менән тагы ла һин ныграк аңлай башлаһың. Күп нәмәгә көз хәлең җитмәй башлаясак. Менә бытбылдак булып йөрүнең, йырлайһың. Бытбылдайһыгыз, йырлайһыгыз әлегә. Әмма гомумән һинең җитди ниндидер бер максатың, уең бармы? Сәнгать өлкәһендә эшләрмен дип уйлыйм. Чөнки мин үземнең теге уку буенча ла режиссер һөнәрен үзләштердем һәм
Бына әлеге мәлдә шул Зайнидин этно-шоу проектын өстендә нык итеп эшләргә һәм инде алда карарбыз, күрер. Киләсәктә нинди яңа музыка уен коралларында уйнарга өйрәнергә теләйсең һин? Бөтен халыктың коралларында уйнарга өйрәнермен. Теләк бар, шуңа күрә мин әлеге мәлдә теге төрле илләрдә булганда яңа инструментлар эзләйм һәм шуларда уйнарга өйрәнеп яңа көйләр иҗат итәргә тырышам. Захир, без дә һинең өчен яңа инструментлар әзерләнек. Тәҗрибә улгарга булдык. Улар ябай түгел. Дөресрәге улар ябай. Һинең кулыңда бөтен әйбердә музыкаль уен коралына әйләнә диләр. Шуны без тикшереп карарга булдык. Видеоларыңдан карап беләбез. Менә безнең кул астында булган әйберләрдән хәзер Захир Зайниддин музыка уен коралларын Мәсәлән, Нимәләр уйната? эшләргә маташыр. Юлдаш та Ипләп кенә уйнап ул безнең өчен изге әйбер. нисегрәк дип уйнайм моны. Белмәйм, үзем ничек телим. Кура итеп уйнасаң да була. Юлдашты- Думбыра итеп сиртәң була. Комыз итеп шулай ук сиртәң була. Нисек уйнаганын белһәк, без үзебез мульти-инструменталист булыр идек. Минең кебек. кагыз бирә алам. Так. Уйнайбыз ничә? Мәсәлән, Хәтирә я булмаһа Әпипә. Кемсен үзләһең Хәтирә, кемсен үзләһең Хәтирә. Hey! Ә бuna әйтек кагыз. Ябай кагыз кисәгә. Шул кагыз бит инде. Барыбер. Шулай Нимәләр бар бездә? Кагызда да шул ук тотан уйнайм. Сәнскә бар. Гомумән нимә авылга әлегә шунда уйнайм. Захир. Менә сәнскәләр бар шунда. Әйе, без машинала яшәйбез, ашайбыз. Авызыңа куеп уйнайһыңмы, тубыгыңа халып уйнайһыңмы? Комод итеп уйнап булмаймы шуны? Хумыз дип әлләсе моны. Хәнер ул. Шулай дип уйнарга алайна. Ла? Гомумән нимәлә генә сәткәндә нимә генә кулга эләкмәһә лә уйнарга була. Шул сәнскәс, шул юлдашта. Уның махсус күнегүләр эшләргә кирәк. Һин хатта бармак менән дә кура уйнаган күгенә. Музыка менән көн һайын шөгыльләнәм. Теге кеше үләләрендә бәлки сыктыла сәхнәгә Үзләнне тартыла. Курайын тартыла сып китте. Сәткәндә көн һайын шөгыльләнәм шул курайда, кумылда көн һайын үз өстендә эшләргә тырышам. Чөнки музыка ул спорт кебек. Теге Үз өстеңдә үз эшләмәһәң. өстендә күбрәк эшләгән һайын, күбрәк отжимание эшләгән һайын, һин менә 10 тапкыр отжимация итәһең икән, бер айдан 100 тапкыр эшләй аласың дигән. Шуның кебек музыкалла шулай. Көн һайын шөгыльләнәһең икән, һин вакыт үтә бара, үсәһең. Спорт турында без әле һөйләшербез һинең белән алгарак. Хәзер иһә без һиңа ысын музыка уен коралын кулыңа алырга тәкъдим итәбез. Без бәлки генә бер эксперимент оештырырга булдык. Безнең телевизор караучыларга ла үзебезгә лә күптән таныш бер видео язма бар. Джим Керри һәм уның хезмәттәш актерлары дип әйтәйек, билдәле генә бер музыкага машинада утырып баштары менән генә бейү хәрәкәтләрен башкара. Һин шул көйдә уйнарга тиешең. Шулай. Әйшә монда бер тәм пам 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 можмы шул? Яшелот егеттер. Биттек. Әйдәгез, хәзер һин был көйдә башкараһың, ә без был бейүдә кабатларга тырышырбыз. Әлбәттә безнең буеннарыбыз безгә мөмкинлек биргәнсе. Гомумән минең барабан бар бит. Уйнайм. Әйдә. Улар ничек уйнайлар дип карарга кирәкмидер? Шулай. Барабанга хоккан тавышса. Әйе. Ату Джим Керри. Джим Керри. Ай. Һәм уның дуслары. Бер якка, бер якка. Тик бер якка. Әйе. Бейү шулай була. Арин. Шуның ни кызыгы бар инде бит, американдар уйлап чыгарган тагы. Уен булган, кызык, артабанда дәвам итәйек. Әйе, һәм без һәрбер кунакты шундай һанам аша үткәрәбез. Захир, без һиңа һораулар бирәбез.
Һәм һин ошо һорауҙарға 5 секунд эсендә яуап бирергә тейешһең. Киттек. Ниндәй дә булһа, өс нотаны кирегә әйләндереп әйт. 1. От, эр, им. Молодец. Тәүге ноталар әйткәндәй. Тәүге өсәү. Заһир, әҙерһеңме? Әҙер. Икенсе һорау. Урал батыр эпосының 4-нче юлын укып ишеттер. 1, 2. Ул тирәлә ҡорый барҙан һис кем белмәгән. Барыһын да 3 секундта эшләһең, Заһир. Ысынлап та шулаймы? Ғөмүмән, рәсми. КВНда булган өс конкурс ата. 1, Визитка, домашнее задание 4 и музыкалка. 5. Заһир, 4-нче һорау һинең өсөн. Беҙ һине бейеүсе булараҡ беләбеҙ бит инде. Уны һин белергә тейешһең. 4 аяҡ кейеме төрөн һанап сыҡ. Ситек, хай-теки, сникерсы, балетки. Сникерс ул ризыҡ түгелме? Һинең өсөн ризыҡ. Сникерс дигән аяҡ кием бар. Бармы? Спорт аяҡ киеме. Ә икенсе нимә ине? Хай-теки. Спорт бейеүҙәрен башҡарғанда кейәләр. Мин әле ситектең бер төрө түгел, ситек, хай-тек. Һәм һуңғы һорау һиңә, Заһир. М хәрфенә башланган өс районда ата. Мишкә, миякә, мәсетле. Афарин. Афарин, һәм Һәм да уңышлы башҡарып сыҡтың. ҡотлайбыҙ. Ни өсөн ҡотлайбыҙ? Сөнки ғәҙәттә был уйында еңелгән ҡунаҡты беҙ ҡалдырып төшөрәбеҙ юлда. Ә һине бөгөн тәғәйен урынға алып барып еткерергә тейешбеҙ. Ҡайҙа барабыҙ? Ҡайҙа барабыҙ? Беҙ һин спорт һәм хатта иҙәндән күтәрелеү тураһында һүҙ ҡуйыртҡайның инде. Беҙ дә һинең менән спорт залға барырға булдыҡ. Әйткәндә, спорт менән дусмы һин? Ғөмүмән дуҫ, минең ғөмүмән ғаиләм Спорт менән дус. Спорт менән дуҫ. Шуға күрә минең атайым да, әсәйем дә минең улар физкультураны уҡып үткәндәр. Атайым минең көрәшсе, Рәсәй чемпионы, әсәйем минең еңел атлетика менән шөғөлләнгән. Ә бына көслө булыу ҡомбоҙҙоң телен һындырмаймы? Я булмаһа ҡурайҙы иҙмәйме? Киренсәләр, ярҙам ғына итәләр. Ысын әйткәндә, мин ҡурай эшләгән мастерҙар аптырай минән. Һинең күп ҡурайҙы бер кем дә күп итеп һындырмай тиҙәр. Сөнки мин теге ҡурайҙа уйнағанда сальто эшләп бирәм, бей уйнайым һәм ғөмүмән ҡурайҙарым йыш һына. Сәхнәлә һынып киткән дә бар. Һәм инде шуға күрә мин шул спорт көслө булғанға шай һыналыр инде ул. Я булмаһа һин бирелеп китеп. Ҡурайҙы һындырғансы уйнайһың да уйнайһың. Иң мөһиме үҙең һынмаҫ рухлы шундай беҙҙең егет булып ҡал. Хәҙер спорт залға килеп етәсәкбеҙ, әҙерһеңме? Нимә эшләйем ул? Беҙгә мастер-класс Табырбыҙ күрәтәсәк. берәй. Эш һиңә. Егеттер, ғөмүмән беҙ спорт залға килдек. Мына хәҙер күреп торабыҙ бит инде, ни форма һеҙҙең әйбәт. Тура килә? Тура килә. Спорт залға галстук кейеп йөрөргә шунда ул. Ғөмүмән хөрмәт Әйе, спортҡа булған хөрмәтте аңлата. Нимә эшләйбеҙ? Мин тренер булам. Ғөмүмән, минең уйымса, спорт залға килгәс инде ул иң яҡшы күнекмә, ғөмүмән күнекмә ул отжимание эшләү. Минеңсә шулай уҡ. Бер 2 этап эшләйбеҙ отжимание. Нисә? 2. Раз. Күҙ сығайҙы минең. 15. 15. Ул 40 кеше уға мөмкин. Әйдә, эшләп бетәйек тә. Аҙаҡҡыһы. 1, 2, 3. Бисмилла. Шуныһы ла мәғлүм булһын. Беренсе эшләүҙә күп эшләргә ярамай, шулаймы? Әлбиттә, әлбиттә. Ни ҙурайҙымы саҡ ҡына? Башыңдан да ҙурыраҡ. Әйҙә, икенсе күрек. Сама булырға тейеш. Мына минең уйымса, спорт менән шөғөлләнгәндә, спорт инструктор шундай яҡшы кәйеф менән башҡарырға кәрәк. Сөнки уйындар уйнап, төрлө уйын формаһында күнекмәләр эшләһәм, иң ҡыҙығы. Мына, мәсәлән, ошо тупты алып,
Ошолай деп иберһәң булам. Умма ауыр топ. Мен бер сая өрем бұл. Бұл ауыр топ. Ниңә охшаган? Буны бер үзе яшайт. Филус. Әдерме? Топ Филус кәле. Ул минем. Егеттер, гомумән, мына кем арканга үрмәләй ала, шул спортта бүтән күнекмәләрдә эшләй ала. Сынап. Арканга бик кыен. Ине санап карай. Чөнки Филус бөтә спорт күнекмәләрендә эшләй алмаганлыгын без аңладык. Белегез килһә, егеттер, мин арканга үрмәләү буенча Чемпион? Арттан. спорт мастердарына кандидат. Хайбула районы буенча. Үз авылы буенча. Әйе. Ярай. Опа. Бисмилла. Боецта чемпион. Юлдаш чемпион. Ә ничек төшәбезме анан? Жавап. Һин спортсмен икән. Әйе, тормыштан. Юлдашта юла берү. Әйдәй, хәзер безгә яраклы күнекмә эшләп күрһәт. Заһир, Газиз булды, отжимание эшләнек, аркан. Бигрәк тә миңа яраклы. Гомумән, Филус коргалма. һиңа яраклы упражнение ошолай. Әйтһәң, дурай. Онан да эшләп албак. Заһир, әйдә. Бөтәбез дә эшләй алган күнекмә күрһәт тә, без канәгать калайык та кайтышайык. Минем уемса, ошо күнекмән эшләй алсагыз, һез гомумән спортсмендар була. Хәбиб. Хәбиб күп. Мангрегор күп. Ошо әйтәк. Ошо күнекмәме? Юк, юк, ошолай. Әйдә. Һин эшләйһең? Икмәк өстә. Алга. Я, без карап торабыз, я. Ихтибар. Гомумән, Заһир, әле Филус китәктәргә таралып китмәселек. Атомдарға тарқалмас элек. Әйе, ошо урында күнегезгә бүгенгә ямаклап торайык. Һиңә безнең тапшыруда катнашкан өчен зур рәхмәт. Ижадыңда, спортта, гомумән тормышта һиңә еңүләр теләйбез һәм уңышлар. Үзеңнең фанаттарың һәм гомумән интернетта киң таралган бер теләк буенча барыһы ла һинең Зәйнетдин булһын дип теләйбез. Рәхмәт. Рәхмәт, егеттер. Уңышлар сезгә. Идән. Армас микән кулы, талмас микән кулы. Филус, Гәтерде. тапшыру төшереп бетергә кирәк. Әйдә, кайттык. Юк, инде мин күптән хыялланайным. Бүген белән нимә турында? Кайту юк. Яралар нисә метр үткән? 10 сакрым. Юк, Агыйделдә өс тапкыр урап сыкканһың. Кайтмайһыңмы? Юк. Ярай. 5 урар кирәк ди. Калыла я. Абыл. Армас микән кулым, талмас микән кулым.